Hadian bau himanta Biswasarma menterang badu ke jela Asam ulakam hapo ke ying dorbar thau ain baka snong mukro kahap hapo ke Asam hene kesi keseng hinyo trap border dispute redressal forum HBDRF kalai thu basispa nakasispa ke mukro kahap hapo ke jela Meghalaya klem de kedo yek notification belami house nem sejak handai spa san pinyo sejak handai spa san pupra nakaliang ba chandami sungo ubadi chairman jong ke HBDRF harengkat ukonvena ke movement for change uba peace samayang bat ke hinyo trap Women Welfare and Development Organization Secretary ke kong Bilingdo ka Assistant Secretary ke kong Arlen Klem kilapan rem juri ya kani ke jingkran uhimanta Biswasarma habakran sekilar patai kubor kini kinong ilam kilong ke jingkran uhimanta kadai ke baklem nong rem bat ke bawan ra jingklumar khamtam hakijaka badan hapdeng ke jingye ke japut bat kikar biru kinang yo bor shu banle ikam balong persya ke hoklong briu man briu ya kijap briu panar badan hablok wan uba chandami sungo habakran ulo ongkat usia muladei ban perkhat batkan dak basong nia batru dang bha sibun yu ban ong kemukro kahap Meghalaya kat ba ke blok 1 kadang don hapdeng ke jip baiput dap ide kejing siau khia lene penrem juri le ya ga jingkam jubor yang chief minister yang gejela Asam Himanta Biswasarma hai por woman ga Assam Legislative Assembly session ga khale tarik yang nu benai udah dek hai to wa jingkeli ke wakili the view MLA nei te na po karbi anglong u bida singing leng keli ong wa ke chnong mukro hap ke spo Meghalaya ne hap ke spo Assam te uni chief minister ba Assam klem do perkhat seni bha da kelam khmat ka dorbar yang jela Assam da ongwa kemukro da hab bait ko chopo gejela Assam te ni kelam yang mani wa penmong lene wa kta bha ne bha amto wa kelam chala chekim lene chekiwon kon ki thau wa da kelam bait o chisundon hapo assembly te woni wa da kelam po assembly da mani man official bha hagaju ko porle da mani IWM ki records ko biang tene bha ite ne kalian yung penrem juri ini ikam ya boremo ne bha itipi wa chispa na chispa ka chnom mukro hi da hapbat ko hapo upul usam yung gejala Meghalaya te klem da kedau ya kite ki notification ki wa mi haka 1957 haka 1958 kamte ter lada ya pagi kat kam ka notification ko mi haka snem jejar kende spa san hawi lada pai tangkam ka tele wa ka chnom mukro dang hap ko cepo upur usam yang berjalan Meghalaya cepo ka United Khasi Jente Hills Haiti Port kacwa wawiyo iga jalan Meghalaya neba kajing kedau haga jing ito wa ka blok 1 sedang neduk ni tay na po blok 2 ki points ki yung ka kam ka notification khale April khathende spa san phawi to nai tay na jing ka hulu kamatut gawa chenam hathau mi gawa meni naite ha seti opposite tak village hakini ki part ki benta ki wm haga chenong mukrowan da kedau hai thau mi gawa khirmi source of river thowi tenaite na source of river chisendon chawa mentang tera dapat meni kini ki thau mi kini gawa khirmi kat kamar kedau ha gani ga notification peniwa dang jengai ha ko national mukro tangkat itu thaw em ketuga forest jacket lem puto nang jengai ba nei tu thaw em ketuga forest jacket woman ini thaw ada mention ha ka khale April kat khandes pa san huwi I thaw om source of khirmi river nei ba ite wa ga chnom mukro chispa totally da hapat ko cepo purusam yang ga jela Meghalaya nei ba ite ini kam yang oto ikam yo klem rim hagaju ko por la ikam wa wanra e gijing kurmar khamtam hagini ki thaw godang em perdi gijing e jiapur kadu min kadu chief minister to perkhat chomnia bhao hachwa wo klam te bhachi kunu omu kemukro da hap ko sipo Meghalaya tangwa ya ka blok 1
dan em ko ha perdi ke jing kelam pen baik put lada kelam kai gini kentin ke mot view pediang ha ke juga por mo ri wan rai ke chung chung san ha gini kita bo nang man sensitif ha dewa kaman ogam ni ha khamat ke darbar yang gejala asam kemut wa gini ki karbi dan yo bor chu ki wa ule ki wan ki kam ki wa man percaya ke hok long buru man buru ya kita gi pardok personam wi ki wa em cerita cha po blok wanita wa dang duk ya pen baik te nei phai te na ka leng yung i kam ki arle kan hun ko dep ong na itu percaya juri ni ki klam ke yo ta ka cukup por le wa de kan tu o ya ka state score men ke yo i wa uchim phia ko ye ni untuk duga iklam di HK Press Media handrai wo e de ki thok wo biang chau chief minister yang Asam haka cukup por le chau chief secretary yang Gejala Asam wa ini kentin yo kelam yo man i wo pekelah te wo penting kenal le gemut wa gemukro hi hap ko hapo pu usam purai Gejala Mekelia kat wa ke blok wan gemut em ko ha perdi ke jingi pen baik wa implement no ia katega wa de propose na duga kat kendes pak san popra lembaga joint inquiry dan joint inspection yo ki Arthur District Council United Kachar Bikir Hills na tipor mana kerbe ang longkat ni waka Jet Hills Autonomous District Council na tipor man ke United Kasian Jet Hills teh ha cukup por man kentu le ki pardok personam ge i ki em cerita sepo labang nang pelut man hodu mensin gi ini kelam yang chief minister yang ga Asam nebha ha ka perthai social media kan ni ye le uyo nang ba kilat perthai ku bor per ye gini ki kentin ki jingklam ki yang new chief minister te ine gere yang i man penche i phi kam ki nong chong chnong yang ga blok won yang era kala bang na phlop kam ju le ki pa yang chnong yang mukro ko wi wa ka mukro hi da hap ko chispa cepo ke jela Mekelia katwa ke blok won dan em ko ha perdi ki jingi kelam wa wan ra biang eka cepo ga jela Mekelia te gani to ke jing penche ki i Nagaliang yung forum nagaliang gini gi parlok sen balang pe nagaliang i hile kam forum wada e gi jing krek lang man wa phi kam ki pardok parsnam warok la da em gino gi jing e ha gi cukup por le da dep pen krai kate wa e gi jing thok gi jing tar wa yang isu ka appointment don hi ni pha kate yo jing tip yo chief minister dong Assam yo ka Mekelia em cha Delhi te mana wan Delhi yo appointment te yo uli pen kengo biang ya kaniga kamput kamsam odang sate ni ba kat kawaman kate ya ka regional committee da dep form nadu usne wa dep nadu ke sarkar da dep te kat tu man pun me biang i kenang wa uyo yu pendep hagri san snem odang sa te am le ke jing kerben wa apo san snem odang sa ubai na hinu purusam kat kamwa i da terang da amnu di worok sikat